Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, director mũnene wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Makueni, Jonathan Ngayai, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba meyũmbany'e kũtetheka na mbua ĩĩ kwa kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩvetangana na mbanga ila syũkanasya na kĩw'ũ na kũseũvya vaita mũnene kwa kũvanda kwa wingĩ nĩ kana kumya ngetha ya kwĩana. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩsesenĩ kya kũthima nzeve na mbua kya Makĩndũ, Ngayai easya o na kwĩthĩwa silikalĩ na mĩvea ĩngĩ nĩyĩendee kwĩkĩa mawalany'o ma kũkitana na kĩuutani kya mbua ĩĩ ya El Nino, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthĩsya ũsũvĩku woo. Ken Mũlinge nũkũtwambĩĩsya. Aineena ĩtina wa kũtongoesya maovisa angĩ ma mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve kĩsesenĩ kya ũkunĩkĩli wa nzeve kya Makĩndũ kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Jonathan Ngayai nĩwaumbũla mbua ĩĩ ya El Nino ta ĩkwĩkwatĩwa kauntinĩ ĩĩ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa jumla kwambĩĩsya mũthyanĩ wa kyumwa kya kelĩ kya mwei ũũ wa 10 kũvikĩa mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi. Vaa enda ene nthĩ kwĩvathana na mĩkalĩle ĩla ĩtonya kũmekĩa mbanganĩ ila syũkanasya na mbua mbingĩ, ta kũkĩla mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ kana kũlekelya syana syoo vate na mĩvango. Twĩ andũ maitũ, kwĩ mbanga mbingĩ tweteele. Kwĩ mbanga mbingĩ tweteele nũndũ mĩto, mbũsĩ sitũ nĩsyusũa kĩw'ũ, na andũ maingĩla kĩw'ũ nĩmaĩle kwĩthwa mosete caution kana mena tahadhari. Kwoou ĩvinda mbua yambĩĩa, ti ĩvinda ya ũthaũka na mbũsĩ, nĩ ĩvinda ya ũsiĩa syana sitũ ikalike mbũsĩnĩ kĩla ĩvinda. Na nditavya andũ ma nthĩ kana ĩ, o na nyamũ syĩ ithekanĩ nĩsyũka kwitũ mĩsyĩ. Syũka mĩsyĩ nĩkĩ? Kũya vala nzoka syĩkalaa, mbango isu syausũa kĩw'ũ, syo nzoka syĩthi vana no sitũ, nĩ sya wildlife. Ngayai aĩkĩĩthya silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩ mwamba na silikalĩ ya katĩ ta ĩminĩte kũvanĩa kũndũ kũla ene nthĩ me mũisyonĩ wa mbanga sya kĩw'ũ ta kĩw'ũ kingĩ kana kũtiũka. Kũndũ kũu kwĩ vamwe na isio imwe sya Mbooni, isio sya Kĩlũngũ na Kĩbũsĩ kya umĩlonĩ wa syũa kũla kĩw'ũ kya mbua kĩtethaa na syĩndũ sya kũkĩsiĩĩa kũsemba na nthĩ na kũlika nyũmbanĩ sya ene nthĩ. Ngayai aiweta kũndũ kwa kũthamĩĩsya ene nthĩ ala mekwĩkũmbĩlwa nĩ mbanga ta ii ta kũminĩte kũtengwa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni. Silikalĩ ya kaunti na silikalĩ nene nĩsyĩkĩte mikakati mayasya kana kĩla sekta nĩĩkĩte maushauri kwa andũ moo. Kwoou kĩla sekta ĩna maovisaa moo katika kĩla ward. Na ward officers onthe nĩtũmekĩte katika tahadhari matavye andũ ma nthĩ, andũ moo, kĩla maĩle kwĩsiĩĩa nĩ kenda tole mĩisyo na mbanga, na nĩ ũndũ metonya kwĩka ata nĩ kenda matonye kũtap the opportunities na metethye na mbua ĩno ambayo nĩyũkĩte nĩ ngito. Martin Mũtũa, ũmwe wa ene nthĩ ala mevikĩte kĩsesenĩ kĩĩ kũkwata ũmanyĩsyo wĩ mwanya kũkonya mbua ĩĩ, weta ta mekĩte mawalany'o ma kũvosya ene nthĩ ala matonya kũkwatwa nĩ mbanga sya mbua ĩĩ ya El Nino. Ĩũlũ wa kĩĩ, aithuthya aĩmi kũĩma kwa wingĩ nĩ kana kwĩsianĩa kuma na nzaa na ĩtina kũsũvĩa ngetha ya mĩũndanĩ yoo kwondũ wa thano vandũ va kũĩta na mathooa ma kwĩkya na ĩtheka. Na akulima onthe kũla maĩ, nĩmavoya vyũ kĩla mũndũ ekĩe vitii vala ũĩ, na ekĩe vitii esĩ kana uti wa source ya income ya kũũ tũĩ yu, ta kũũ Ũkambanĩ na mũno mũno Makueni, nĩ ũkulima. Vai nzĩa ĩngĩ tũtonya ũkwata kĩndũ kya ũya na kuma va. So yu mũkulima ũla wonthe wĩ Makueni, from Kibwezi East, Kibwezi West, Makueni, Kaiti, Kilome, na ũtambata mbaka Mbooni, nĩmakũlya mekĩe vitii nĩmane. Mbua nĩyũkĩte, na mbua mbingĩ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.